Hallo, everybody. Good morning, good afternoon, good evening, anywhere I am back again, na me be dat young girl wey dey talk truth. People wey know me know me as dat girl wey dey talk truth. If na your first time to see my video, please suscibe, eh eh. Today today thing wey I wan talk about eh, you know say yesterday I watch dat The Freez one program wey em do about one guy wey be Muslim, di girl na Christian and dat girl wey be Christian na from redeemed redeemed church of Abutigai no redeemed church of God, I no know R RCCDG ehn <laughs> maybe na im be that no no you know sey me i no dey wan dey market uh, pipu church for my program <laughs> so ah dat dat program e eh, dey very very interesting in fact eh, i sit down eh, watch dat program in fact na so so laugh i just dey laugh i laugh la la i no fit be like here dey laugh na ima cut us ima im even talk dis thing muslims wan get married to christian christian wan get married to muslim at, at last their parents no go wan make them marry their self wetin dey happen wetin dey happun no be one god create us una one god create us eh! muslim no be devil create dem o christian no be devil create dem o god wey create una na see god wey create di oda side god say i create woman being according to his own image so if god create us with his own image wetin kon wetin kon dey happun wey be say we we'll no fit marry ourself if you ask christian now ah, christian wetin make you no know wan marry muslim that one go tell you say eh, muslims no be better people they dey keep people they dey marry plenty wives they no be better person if you ask muslim now ah, wetin make you no know wan marry christian ah no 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 dey no de stay one place o so. they no they no dey keep person if they marry them they hate them they, the same thing wey christian go talk na say the same thing wey muslim person go talk abeg i, I wan ask na one question hmm where dey no dey keep person pastor go kill woman being put am for nyoata muslim where dey no dey kill person muslim sey go still do union as dey get bad muslim na so dey still get bad christian as dey get good muslim na so dey still get good christian i believe pre parents eh wetin una suppose dey do, do make una dey pray for una children make una children meet di good one no be say una children go come meet di good one una con dey let dem know say no dis one na muslim dis one na christian he no fit marry am as ma still tell una the truth the funniest part of it be say even if dat boy you no know, be muslim eh maybe na christian christian anoda thing go still come her side maybe taba reason na im you go know, enter. a no! my pikin no fit marry onye ofe hun anu! dis one go say no! my pikin no fit marry ajayi kuta ma mu omi. dis one go say no! my pikin no fit marry nya re nya. ha! parents dis one na di town wey be sey we africa abe mo comot dis dis resistance na god create everybody o oh. leave una children make dem marry who dem love who dem care about only wetin go do say put dem for prayer make dem no be di bad one na se christian dey marry im pikin wey be se na se christian dey marry christian wey be se go end up se use that christian take do money money ritual or e kill am muslims dey do the same thing so where bad thing no dey eh? where bad thing no dey may god forgive us infact eh, i watch dat video i, fi I, fi, I fact, eh, no fit bear am infact no comment na only laugh i dey laugh i say 2019 something like dis fit dey happen for dis life abeg eh, many don use dis thing lose their future wife their future husband all oh, the case of travel reasons all oh, di case of rajis wetin he dey call amsef christian and muslim abeg eh? eh, leave una children make dem marry who dem wan marry i love you guys if na first time to see my video please suscribe wan love eh? love for you guys ciao.